Hari ini, marilah kita berkongsi firman Tuhan di bawah subjek ini, Perjamuan Kudus Paskah yang Tuhan perintahkan kita untuk rayakan. Marilah kita mengambil masa untuk berfikir mengapakah Yesus bersungguh-sungguh menyuruh kita untuk merayakan Paskah apabila Dia datang ke bumi pada 2000 tahun dahulu. Di bawah subjek, Perjamuan Kudus Paskah yang Tuhan perintahkan kita untuk rayakan, marilah kita berkongsi firman Tuhan. Kira-kira 3.500 tahun dahulu, orang Israel melayani orang Mesir dalam penderitaan, dianiaya, dan bekerja keras. Lebih daripada 400 tahun. Tidak lama kemudian, Tuhan membebaskan orang Israel dari tanah Mesir, tanah perhambaan, melalui Nabi Musa. Pada masa itu, Tuhan menebuskan orang Israel daripada Firaun, Raja Mesir, dengan kuasa besar Paskah. Sejak masa itu, Tuhan menyuruh mereka mengingati Paskah dan merayakannya setiap tahun, menekankan semua kandungan dalam hukum Musa. Terdapat sebuah karya agung oleh Leonardo da Vinci yang dipanggil Perjamuan Malam Terakhir. Betul? Inilah babak Yesus merayakan Paskah terakhir dengan murid-muridnya. Apabila Yesus datang ke bumi pada 2000 tahun dahulu, Dia menekankan kepentingan Paskah. Dia berkata, "Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu sebelum aku menderita di atas salib." Di dalam buku Injil Lukas, Markus, Yohanes dan Matius, kita dapat melihat betapa Dia ingin merayakannya. Dan melalui 4 buku Injil di dalam Alkitab, kita dapat mengenal pasti Yesus sangat mementingkan Paskah. Pada malam sebelum Yesus disalibkan, malam itu ialah hari ini. Semasa Dia mengadakan perjamuan Paskah dengan 12 muridnya, Yesus terus menekankan kepentingannya, berkata, "Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu sebelum aku menderita." Hari ini namun, Paskah yang sangat dipentingkan oleh Yesus dan murid-muridnya tidak dijumpai di mana-mana pun. Soalannya, mengapakah bukan semua gereja merayakan Paskah pada hari ini? Yesus merayakan Paskah. Petrus, yang dihormati oleh semua orang, merayakan Paskah. Yohanes, yaitu Rasul Kasih, juga merayakan Paskah. Rasul Paulus, yang dianggap sebagai wakil gereja awal, juga merayakan Paskah. Semua ahli-ahli gereja awal merayakannya. Yesus datang ke bumi untuk menyelamatkan manusia. Untuk menyelamatkan manusia di bumi dan memberitakan ajaran-ajaran keselamatan dan kebenaran. Salah satu daripadanya ialah Paskah. Oleh itu, Paskah berkait rapat dengan keselamatan kita. Jika seseorang berkata, bahkan tanpa merayakan Paskah, saya dapat memasuki kerajaan surga yang kekal. Itu ialah dosa, yang menganggap darah perjanjian, yang menguduskan dia sebagai najis. Hal ini disebut sejelasnya di dalam perjanjian baru. Orang seperti ini akan diletakkan di tempat pertama untuk hukuman dan penghakiman. Mengetepikan segala sesuatu, hari ini marilah kita hanya berfikir, tanpa merayakan Paskah, bolehkah kita pergi ke kerajaan surga yang disediakan oleh Kristus? Menumpukan perhatian pada hal ini, marilah kita mengenal pasti firman Tuhan di dalam Alkitab. Tentang Paskah yang Tuhan perintahkan kita untuk rayakan, marilah kita mengenal pasti di dalam buku Matius bab 28. Buku Matius bab 28, ayat 19 berkata, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan buat apa? Ajarlah mereka melakukan segala sesuatu
yang telah kuperintahkan kepadamu. Dia berkata, ajarlah mereka melakukan perintahnya. Walaupun Yesus sendiri memerintahkan kita sejelasnya untuk mematuhi perintah itu, perintahnya hilang. Paskah ialah salah satu daripadanya. Dalam ayat ini, Yesus berkata, fikirkanlah sejelasnya apa yang telah aku memerintah kamu, dan memberitakannya di Samaria dan bahkan ke hujung bumi, supaya semua manusia dapat mematuhinya. Namun, Paskah telah dimansuhkan oleh manusia di Majelis Naisia pada tahun 325 Masehi. Tuhan memerintahkan kita untuk merayakannya, tetapi manusia berkata, tidak perlu. Apakah Anda dapat dengan merayakannya? Manusia memansuhkan perintah Tuhan. Sebenarnya, pemimpin-pemimpin agama ialah orang utama yang memansuhkan perintah Tuhan. Beginilah kebenaran telah hilang dari dunia ini, dan zaman kegelapan bermula. Sepanjang generasi, kita tidak dapat menjumpai kebenaran, dan agama kontemporari telah berakar umbi. Apakah masalah dalam proses itu? Semua kebenaran kehidupan daripada Tuhan telah diinjak-injak dengan teruk. Jadi, apakah manusia menyukai agama Tuhan Matahari yang disembah di Roma telah dihormati dan didukung, dan ia diajar di gereja-gereja, seolah-olah ajaran itu daripada Tuhan. Kemudian ia berakar umbi dalam agama Kristen. Ibadah hari Ahad, Christmas, dan penyembahan salib pada masa kini ialah peraturan manusia. Perkara-perkara pelik ini yang tidak berkaitan dengan keselamatan Tuhan telah menjadi pengukur emosi yang menguasai gereja-gereja pada masa kini. Kita perlu kembali kepada Alkitab dan melihat dengan lebih teliti ajaran Kristus yang telah datang ke bumi ini untuk keselamatan kita. Kita mesti memahami sejelasnya, apakah itu kehendak Tuhan. Menghantar murid-muridnya, Yesus berkata, pergi ke Samaria dan ke hujung bumi, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Sebenarnya Yesus menyuruh kita untuk mematuhi apa, dan apa yang Dia amanahkan kepada kita. Melalui buku Injil Lukas bab 22, marilah mengenal pasti salah satu ajaran-ajaran itu ialah Paskah. Marilah melihat buku Lukas, bab 22 ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes, katanya, pergilah, persiapkanlah perjamuan apa? Perjamuan Paskah bagi kita supaya kita makan. Ayat 9, kata mereka kepadanya, di manakah engkau kehendaki kami mempersiapkannya? Jawabnya, apabila kamu masuk ke dalam kota, kamu akan bertemu dengan seorang yang membawa kendi berisi air. Ikutilah dia ke dalam rumah yang dimasukinya, dan katakanlah kepada tuan rumah itu, Guru bertanya kepadamu, di manakah ruangan tempat aku bersama-sama dengan murid-muridku akan makan Paskah? Lalu orang itu akan menunjukkan kepadamu sebuah ruangan atas yang besar yang sudah lengkap. Disitulah kamu harus mempersiapkannya. Maka berangkatlah mereka, dan mereka mendapati semua seperti yang dikatakan Yesus kepada mereka. Lalu mereka buat apa? Mereka mempersiapkan Paskah. Ayat 14. Ketika tiba saatnya, Paskah ada tarikh dan masa yang ditetapkan. Ia tidak boleh dirayakan pada bila-bila masa. Yesus duduk makan bersama-sama dengan rasul-rasulnya. Katanya kepada mereka, aku sangat rindu makan apa? Makan Paskah ini, bersama-sama dengan kamu, sebelum aku menderita. Yesus berkata, aku sangat rindu. Ini menunjukkan betapa Dia menekankan perayaan Paskah. Sebenarnya, Dia boleh berkata, aku rindu makan Paskah ini. Tetapi disebabkan Paskah berkait rapat dengan keselamatan kita, Dia berkata, aku sangat rindu makan Paskah ini. Memandangkan tidak ada orang boleh mendapat keselamatan tanpa merayakan Paskah, bahkan pada hari sebelum Dia disalibkan, mengadakan upacara Paskah, Dia mengukir maksud yang sangat mendalam dalam Paskah.
Marilah melihat maksudnya dalam ayat 19. Marilah terus melihat babak merayakan Paskah. Ayat 19. Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Yesus memberikan roti Paskah. Katanya, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah apa? Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Ayat 20. Demikian juga, dibuatnya dengan cawan, sesudah makan. Air anggur Paskah diisikan dalam cawan itu. Ia berkata, cawan ini adalah apa? Adalah perjanjian baru oleh darahku, yang ditumpahkan bagi kamu. Mengisytiharkan perjanjian yang menakjubkan ini, yaitu perjanjian baru, Yesus berulang kali menekankan bahwa Dia sangat rindu merayakan Paskah. Terdapat sesuatu yang penting, kita mesti tumpukan perhatian. Di dalam buku Lukas bab 22, ayat 7-20, siapakah merayakan Paskah? Yesus merayakan Paskah. Dan siapa lagi? Petrus merayakannya. Dan siapa lagi? Yohanes merayakannya. Yesus Kristus, Petrus, Yohanes. Di manakah mereka sekarang? Mereka semua berada di kerajaan surga. Perayaan yang mereka rayakan ialah Paskah. Yesus memberi mereka Paskah, berkata, cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu. Petrus merayakannya. Orang Kristen sangat menyukai Petrus. Yohanes ialah rasul kasih. Antara ke-12 murid, kita dapat belajar banyak perkara daripada Yohanes. Jadi, adakah hanya Petrus, Yohanes, dan Yesus Kristus merayakan Paskah? Perkataan itu bersama-sama dengan murid-muridku di dalam ayat 11, termasuk ke-12 murid. Murid-murid Yesus yang dikasihi, merayakan Paskah bersama-sama dengan Yesus. Jadi, bagaimana pula dengan orang kudus di gereja awal? Bahkan selepas penyaliban, adakah Paskah dirayakan secara berterusan? Selepas Yesus diangkat di atas salib, Rasul Paulus memasuki kebenaran dan meninggalkan pencapaian yang cemerlang dalam kerja Injil. Adakah Rasul Paulus merayakan Paskah? Dia berulang kali menekankan Paskah, berkata, inilah yang Tuhan perintahkan saya untuk patuhi. Jadi ini benar-benarlah kebenaran yang penting. Dalam perjanjian baru dan iman kita, jika kita mengetepikan Yesus Kristus, Rasul Petrus, Yohanes, dan Paulus, iman siapakah yang kita boleh ikut dan belajar? Kebenaran yang sangat penting, yang diikuti oleh tokoh-tokoh utama keimanan kita, ialah Paskah. Rasul Paulus merayakan Paskah. Bukankah kita harus mengenal pastikannya? Marilah pergi ke buku 1 Korintus bab 11. Buku 1 Korintus bab 11, ayat 22. Apakah kamu tidak mempunyai rumah sendiri untuk makan dan minum? Atau maukah kamu menghina jemaat Tuhan dan memalukan orang-orang yang tidak mempunyai apa-apa? Apakah yang kukatakan kepada kamu, memuji kamu? Dalam hal ini aku tidak memuji. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus, pada malam waktu Ia diserahkan, mengambil roti, dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya, dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Demikian juga Ia mengambil cawan, sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini. Setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan aku. Inilah yang muncul di dalam buku Lukas, bab 22 ayat 7-20. Betul, Rasul Paulus menerima kebenaran selepas penyaliban Yesus. Bahkan Rasul Paulus berkata, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan. Dan dia menyebut itulah Paskah perjanjian baru. Sekarang dia sedang menjelaskan roti dan air anggur Paskah
dalam babak ini. Rasul Paulus merayakan Paskah, Petrus merayakan Paskah, Yesus dan Rasul Yohanes juga merayakan Paskah. Murid-murid Yesus dan semua ahli gereja awal merayakan Paskah. Bukankah pelik, pada masa kini gereja-gereja tidak merayakannya? Yesus datang untuk mengisytiharkan kebenaran keselamatan kepada manusia. Mengetahui situasi krisis, yaitu penyalibannya pada hari seterusnya. Meskipun dia mengisytiharkan Paskah Perjanjian Baru pada waktu senja hari terakhir, berkata, "Aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu sebelum aku menderita." Mengapa? Paskah mengandungi perjanjian Tuhan yang sangat penting. Marilah melihat buku Yohanes, bab 6 ayat 53. Ayat 53. Maka kata Yesus kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai apa? Tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Kamu tidak mempunyai hidup, bermaksud kamu mati." Pendek kata, walaupun Anda mempunyai iman, itulah iman mati. Iman bagi orang yang tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya adalah mati. Pendek kata, itulah iman yang sia-sia dan tidak berguna. Mengenai apa? Mengenai keselamatan, pengampunan dosa, dan mengenai kerajaan syurga, semuanya tidak berguna. Yesus memberitahu kita sejelasnya, jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai apa? Mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Sebab dagingku adalah benar-benar makanan, dan darahku adalah benar-benar minuman. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Yesus mengukir dalam Paskah Perjanjian Baru, satu-satunya cara dan jalan supaya kita mempunyai Roh Kudus Yesus di dalam kita. Dia berjanji, apabila kamu makan dagingku dan minum darahku, aku tinggal di dalammu, dan kamu di dalamku. Apabila kita memahami apakah daging dan darah Yesus yang dimaksudkannya dalam babak makan daging dan minum darahnya, kita dapat memahami dengan lebih baik mengapakah Paskah yang kita rayakan pada hari ini sangat penting untuk kita. Marilah pergi ke buku Matius, bab 26. Buku Matius bab 26, ayat 17. Pada hari pertama dari Hari Raya Roti Tidak Beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu, dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumahmu lah aku mau merayakan apa? Merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Sudah pasti Yesus merayakannya. Sama juga dengan murid-muridnya, Petrus dan Yohanes. Kesemua 12 murid merayakannya, dan Rasul Paulus juga. Kebenaran yang diikuti oleh semua orang ini ialah Paskah. Firman di dalam buku Lukas bab 22, ayat 7-20, dan buku Matius bab 26, ayat 17, menunjukkan babak yang sama, yaitu perayaan Paskah. Tetapi di dalam buku Injil Matius, terdapat penjelasan yang lagi teliti. Ayat 26 berkata, "Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti. Roti yang diambil olehnya adalah roti Paskah. Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya, dan berkata, 'Ambillah, makanlah. Inilah apa? Tubuhku.'" Janji Tuhan di dalam buku Yohanes, bab 6 ayat 54. Janji Tuhan barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman. Terkandung dalam kebenaran Paskah.
Ayat 27. Sesudah itu ia mengambil cawan. Apakah yang diisikan di dalam cawan ini? Air anggur Paskah. Mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini." Apakah maksud air anggur Paskah? Ayat 28 memberi kita jawaban itu. Sebab ini air anggur Paskah. Inilah apa? Darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Apabila kita meletakkan buku Yohanes bab 6 dan buku Matius bab 26 bersama, Yesus berjanji, "Jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman." Apakah kebenaran yang dapat membangkitkan kita pada akhir zaman? Itulah Paskah. Memandangkan Tuhan mendirikan Paskah sebagai satu-satunya kebenaran yang membolehkan kita untuk makan daging dan darah Yesus, Dia berkata, "Paskah ini diberi kepadamu." Berkata, "Sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Dia menjelaskan, inilah yang ditumpahkan bagi kamu. Perayaan yang disebut oleh Yesus di dalam buku Lukas bab 22 ialah Paskah. Paskah kehidupan dirayakan dengan baik menurut kehendak Yesus lebih daripada 300 tahun. Maharaja Roma Konstantin kelihatan melaksanakan polisi yang menyokong Kristen. Tetapi sebenarnya, dia menanam banyak doktrin agama Tuhan Matahari dalam mereka. Ibadah hari Ahad berasal daripada salah satu doktrin representatif agama Tuhan Matahari. Dan Christmas berasal daripada hari jadi Tuhan Matahari. Hari jadi Tuhan Matahari yang tidak berkaitan dengan hari jadi Yesus telah ditanam di dalam gereja pada masa kini, dan gereja-gereja dengan doktrin seperti ini mendapat banyak sokongan daripada kerajaan. Memandangkan Maharaja Roma menyokong Kristen dengan polisi yang baik, seperti pembinaan bangunan gereja, pengecualian perkhidmatan tentera, pengecualian cukai. Sebuah struktur Kristen yang tidak dapat melarikan diri daripada pengawasan Maharaja Roma telah dibentukkan. Keadaan itu berterusan hingga zaman kegelapan dan diturunkan kepada masa kini. Namun, orang yang mencari keselamatan dan pengharapan untuk syurga tidak harus mengikuti peraturan manusia. Rasul-rasul tidak pernah beribadah pada hari Ahad. Rasul-rasul tidak pernah merayakan Christmas. Rasul-rasul tidak pernah menyembah salib. Jika kita mempercayai Yesus, kita mesti memberi perhatian kepada ajarannya, dan kita mesti berminat terhadap kehidupan taat rasul-rasul yang mengikuti kehendak Yesus. Perkara-perkara itu tidak dapat dijumpai pada masa Yesus. Namun kira-kira 300 tahun selepas kenaikan Yesus, gereja-gereja menjadi semakin sekular dan korup, dan mereka telah menjadi rupa sekarang. Jadi, hari ini, patutkah kita mengikuti gereja-gereja yang menentang kehendak Tuhan sepanjang zaman kegelapan? Tidak. Kita ingin diselamatkan dan pergi ke syurga. Betul? Jadi kita mesti menerima sepenuhnya ajaran-ajaran yang diisytiharkan oleh Kristus untuk menyelamatkan manusia apabila Dia datang ke bumi ini. Gereja yang mematuhi ajaran-ajaran ini ialah gereja yang paling ortodoks. Kini, banyak gereja berdebat tentang ortodoks dan sesat. Apakah isi utama ortodoks dan sesat? Gereja yang memelihara ajaran-ajaran Yesus Kristus ialah gereja yang ortodoks. Gereja yang telah meninggalkan ajaran-ajarannya ialah gereja-gereja sesat. Jadi hanya dengan kebenaran ini, Paskah yang kita rayakan pada hari ini, kita dapat membezakan sejelasnya gereja yang ortodoks dengan gereja-gereja sesat. Bukankah? Dalam arti kata lain, orang yang merayakan Paskah mempunyai apa? Mempunyai kehidupan kekal. Orang yang tidak merayakan Paskah tidak mempunyai kehidupan.
Jikalau kamu tidak makan daging anak manusia dan minum darahnya, kamu tidak mempunyai apa, tidak mempunyai hidup di dalam dirimu. Inilah penghakiman Tuhan, keputusan Tuhan, dan kesimpulan Tuhan. Aku akan memberikan berkat kehidupan kekal kepada orang yang makan dagingku dan minum darahku melalui Paskah. Inilah kehendak Tuhan. Kita semua mesti menerima kenyataan ini dan memahaminya melalui Alkitab. Tuhan menyuruh kita untuk merayakan Paskah, untuk memberi kita pengampunan dosa dan kehidupan kekal, supaya kita dapat memasuki kerajaan syurga. Apabila Yesus menjelaskan roti dan air anggur Paskah, dia merujuk kepada roti Paskah sebagai tubuhku, dan dia berkata tentang cawan yang diisikan dengan air anggur Paskah. Inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Ada sebab tertentu, dia mengajak kita tentang ini. Saudara-saudari, kita berkumpul di sini pada hari ini, perayaan Paskah, untuk mengambil bahagian dalam daging dan darah Yesus Kristus. Jadi, apakah maksudnya mengambil bahagian dalam daging dan darah Kristus? Apabila Yesus mengajar murid-muridnya tentang doa Tuhan, dia berkata siapa yang di surga, dia mengajar mereka bahawa Tuhan ialah Bapa kita. Jadi apakah yang Anda perlukan untuk membentuk hubungan antara seorang bapa dengan anak-anaknya? Anak-anak mesti mempunyai daging dan darah ibu bapa di dalam mereka untuk dipanggil sebagai anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan mereka. Betul? Jika seseorang tanpa daging dan darah Tuhan berkata, saya seorang anak Tuhan, saya seorang anak syurgawi, jadi saya boleh pergi ke syurga. Ini hanyalah teori atau doktrin yang dia rekakan sendiri. Orang itu tidak mungkin termasuk dalam ruang lingkup perjanjian yang dijanjikan oleh Tuhan. Betul? Dengan jenis syarat itu, kita tidak dapat mencapai keselamatan, syurga, atau kehidupan kekal. Tuhan memberi kita kebenaran kehidupan yang dipanggil sebagai Paskah. Apakah kebenaran atau perayaan yang Tuhan dirikan untuk menanam daging dan darah suci Tuhan di dalam anak-anaknya? Paskah. Itulah sebabnya, walaupun dia akan disalib pada hari seterusnya, apakah yang dia lakukan pada malam ini, pada 2000 tahun dahulu, berkata, aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu. Sebelum aku menderita, dia sedang mengajar murid-muridnya masuk benar Paskah. Kamu mesti merayakannya dan melakukannya. Jadi di dalam buku 1 Korintus bab 11, Rasul Paulus berkata, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus, pada malam waktu ia diserahkan, mengambil roti dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, yang memecah-mecahkannya, dan berkata, inilah tubuhku, yang diserahkan bagi kamu. Demikian juga ia mengambil cawan. Sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru, yang dimeteraikan oleh darahku, yang ditumpahkan bagi banyak orang, untuk pengampunan dosa. Rasul Paulus memberitakan ajaran Yesus di kawasan jauh Eropa, seperti kita pernah melihat di dalam buku 1 Korintus, bab 11, ayat 22, 23, dan 24. Mengapakah Rasul Paulus memberitakan Paskah mengunjungi banyak kawasan? Mengapakah Petrus dan Yohanes menyediakan Paskah seperti yang ditugaskan oleh Yesus? Mengapakah Yesus yang akan disalib pada hari seterusnya berkata pada malam Paskah, aku sangat rindu makan Paskah ini bersama-sama dengan kamu? Dan mengapakah dia menjelaskan maksud roti, memberikannya kepada mereka? Mengapakah dia mengajarkan maksud air anggur, memberikannya kepada mereka? Dia bersungguh-sungguh berkata, inilah tubuhku, inilah darahku. Biarkan daging dan darahku berada di dalammu. Mengapa? Tuhan berkata, dengan makan dan minum roti dan air anggur Paskah, kamu akan menjadi anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan aku. Marilah melihat buku 2 Korintus, bab 6. Bab 6 ayat 17. Sebab itu keluarlah kamu dari antara mereka, dan pisahkanlah dirimu dari mereka, firman Tuhan, dan janganlah menjamah apa yang najis. Maka aku akan menerima kamu, dan aku akan menjadi bapamu, dan kamu akan menjadi siapa? Anak-anakku laki-laki, dan anak-anakku perempuan. Demikianlah firman Tuhan, yang Maha Kuasa. Hubungan antara Bapa Syurgawi dengan anak-anaknya didirikan melalui perayaan kebenaran ini, yang dipanggil sebagai Paskah.
Memandangkan kita ialah anak-anak Tuhan, apakah yang akan Dia lakukan dengan semua dosa berat kita di surga? Dia akan mengampuninya. Itulah sebabnya Dia berkata, sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Dia memberitahu kita bahwa, sebagai ibu bapa surgawi kita, Dia akan menggantikan anak-anaknya untuk memikul salib. Betul? Paskah mempunyai maksud itu. Itulah sebabnya, Dia berkata, barang siapa makan dagingku dan minum darahku, ia tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia. Bukankah bermaksud bahwa kita akan menjadi satu dengan Tuhan sepenuhnya? Di dalam buku 1 Korintus bab 10, ayat 16, Rasul Paulus berkata, bukankah cawan pengucapan syukur yang atasnya kita ucapkan syukur adalah persekutuan dengan darah Kristus? Bukankah roti yang kita pecah-pecahkan adalah persekutuan dengan tubuh Kristus? Ada banyak ahli, tetapi memandangkan mereka semua mendapat bahagian dalam satu roti dalam Kristus, dia berkata mereka adalah apa? Mereka adalah satu tubuh. Betul? Hari ini, kita menjadi satu dengan Kristus melalui Paskah. Kita boleh mengambil bahagian dalam tubuh dan darah Kristus. Sudah tentu, anak-anak mesti mewarisi daging dan darah ibu bapa mereka. Dan hari yang membolehkan kita mewarisi daging dan darah rohani ialah perayaan Paskah yang kita sedang rayakan pada hari ini. Jadi Yesus berkata bahwa Dia sangat rindu merayakan Paskah. Petrus merayakan Paskah, Yohanes merayakannya, semua rasul yang lain merayakannya, dan semua ahli gereja awal merayakannya juga. Rasul Paulus merayakan Paskah juga. Dia bekerja sebagai pelayan perjanjian baru, mengunjungi Korintus dan bahkan ke kawasan terpencil di Eropa untuk memberitakan Paskah. Dalam konteks yang sama, Tuhan menunjukkan babak di mana Dia memberikan jawaban kepada soalan siapakah yang dapat memasuki syurga di dalam buku Matius bab 7. Marilah melihat buku Matius bab 7 ayat 21. Di dalam bab 7 ayat 21, Yesus berkata, bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan syurga. Yesus berkata, siapa yang dapat masuk ke dalam syurga? Dia berkata, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di syurga. Jadi, kehendak Bapa adalah merayakan Paskah ataupun tidak merayakannya. Jadi, Tuhan telah mendidik manusia tentang Paskah sejak 3.500 tahun dahulu, sejak zaman Musa. Apabila Yesus datang, Dia menekankan kepentingan Paskah sekali lagi. Walaupun begitu, mengapakah kini gereja-gereja tidak merayakan Paskah? Gereja-gereja di seluruh dunia berada dalam tengah-tengah krisis rohani yang besar. Mereka tidak memahami apakah itu keselamatan dan apakah jalan ke kehidupan kekal. Dan mereka hanya menganggap Paskah, perayaan kudus yang kita rayakan pada hari ini, sebagai hari biasa seperti hari lain. Namun, semua ahli Sion kita di seluruh dunia sedang menguduskan Paskah pada hari ini, mematuhi kehendak Bapa dan Ibu, dan menurut semua ramalan dan ajaran di dalam Alkitab. Melalui Paskah, Tuhan berkata sejelasnya, hanya orang yang melakukan kehendak Bapa boleh memasuki kerajaan syurga. Syurga bukannya tempat yang boleh dimasuki oleh sesiapa sahaja yang berkata kepadaku Tuhan, Tuhan. Ada sebab lain, Tuhan memberi kita Paskah. Semua manusia dilahirkan di bumi ini adalah keturunan Adam. Manusia berkembang dan menjadi makmur di bumi ini. Jadi, bolehkah kita pergi ke syurga dengan darah Adam dan Hawa? Bolehkah kita berkata bahwa kita adalah ciptaan Tuhan yang sempurna jika kita masih mempunyai darah mereka? Tidak. Jadi kita memerlukan darah Yesus Kristus yang berharga. Menurut buku Roma bab 5 ayat 14, siapakah yang Adam lambangkan? Yang menggambarkan dia sebagai gambaran Yesus yang akan datang. Dengan daging dan darah Adam, manusia tidak dapat menerima kehidupan kekal. Namun, melalui daging dan darah Yesus Kristus yang dilambangkan sebagai Adam,
makhluk yang tidak sempurna dapat menjadi makhluk yang sempurna. Prinsip penciptaan Tuhan yang dikehendaki bukannya lahir dan kemudian mati seperti Adam, tetapi untuk mencipta makhluk yang dapat hidup selama-lamanya, mempunyai kehidupan kekal. Inilah maksud asas penciptaan Tuhan. Untuk memenuhi prinsip ini, darah Yesus Kristus yang berharga diperlukan. Jadi Kristus mati di atas salib untuk dosa manusia, mengkehendaki semua manusia mempunyai dagingnya yang suci dan darahnya yang berharga. Dan Dia mendirikan kebenaran Paskah yang kita rayakan pada hari ini. Dia mendirikan Paskah Perjanjian Baru untuk menjadikan kita sempurna melalui daging dan darahnya. Kerana kita tidak dapat menjadi sempurna dengan darah Adam, marilah melihat apakah berkat yang Tuhan berikan kepada orang yang mempunyai daging dan darah Kristus. Marilah melihat buku 1 Korintus, bab 15, ayat 45. Seperti ada tertulis, manusia pertama, Adam menjadi makhluk yang hidup, tetapi Adam yang akhir menjadi roh yang menghidupkan. Tetapi yang mula-mula datang bukanlah yang rohania, tetapi yang alamiah. Kemudian barulah datang yang rohania. Manusia pertama berasal dari debu tanah dan bersifat jasmani. Manusia kedua berasal dari surga. Makhluk-makhluk alamiah sama dengan dia yang berasal dari debu tanah, dan makhluk-makhluk surgawi sama dengan dia yang berasal dari surga. Sama seperti kita telah memakai rupa dari yang alamiah, kita manusia memakai rupa Adam. Dan sama seperti kita memakai rupa orang yang dijadikan daripada tanah, rupa siapakah kita harus memakai sekarang? Demikian pula, kita akan memakai rupa dari yang surgawi. Ayat-ayat tersebut merujuk kepada siapa? Ayat-ayat ini merujuk kepada manusia pertama Adam dan Adam yang terakhir. Manusia pertama Adam ialah Adam yang tinggal di Taman Eden, dan Adam yang terakhir ialah Yesus. Menurut catatan buku Roma bab 5, ayat 14. Apakah yang kita perlukan untuk memakai rupa Kristus yang dari surga? Kita memerlukan daging dan darah Kristus. Hanya apabila kita menerima daging dan darahnya, kita boleh memanggil Tuhan Bapa. Apakah yang Tuhan berikan kepada orang yang mempunyai daging dan darahnya? Keselamatan. Marilah pergi ke ayat 50 mengenai keselamatan itu. Saudara-saudara, inilah yang hendakku katakan kepadamu, yaitu bahwa daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Tuhan, dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. Sesungguhnya, aku menyatakan kepadamu suatu rahasia. Kita tidak akan mati semuanya, tetapi kita semuanya akan diubah. Marilah melihat bagaimana kita diubah. Ayat 52. Dalam sekejap mata, pada waktu bunyi nafiri yang terakhir, sebab nafiri akan berbunyi, dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak dapat binasa, dan kita semua akan diubah. Karena yang dapat binasa ini harus mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang apa? Tidak dapat mati. Apakah maksud tidak dapat mati? Maksudnya kita mempunyai kehidupan kekal. Melalui apa Tuhan janjikan kita kehidupan kekal? Melalui Paskah. Betul? Dan yang dapat mati ini harus mengenakan yang tidak dapat mati. Ayat 54. Dan sesudah yang dapat binasa ini mengenakan yang tidak dapat binasa, dan yang dapat mati ini mengenakan yang tidak dapat mati, maka akan genaplah firman Tuhan yang tertulis. Maut telah ditelan dalam kemenangan. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sengatmu? Sengat maut ialah dosa, dan kuasa dosa ialah hukum Taurat. Tetapi syukur kepada Tuhan yang telah memberikan kepada kita kemenangan oleh Yesus Kristus Tuhan kita. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jeripayamu tidak sia-sia. Ada sebab yang tidak terkira kita merayakan Paskah pada hari ini. Dan sebab utama kita merayakannya adalah untuk diselamatkan dan pergi ke syurga. Betul? Mengingati semua perkara ini, marilah kita memberikan kemuliaan dan pujian kekal kepada Elohim kerana memberi kita Paskah Perjanjian Baru. Saya harap Anda menguruskan Paskah sebagai hari penebusan. Harapkan Anda telah menerima banyak rahmat. Saya tambahkan khutbah ini. Terima kasih.